Depi trwa semenn, nou pe asiste a enn veritab deba otour reanrezistreman bann kart SIM. Ena boukou bann informasion ki pe dir, ki pe pret a konfizion. Azordi, nou pe vinn explik zot bann kiksoz ki boukou dimoun pa pe rakonte, pa pe pran kont. Zafer reanrezistreman SIM card, li pena nanye a fer avek rekomandasion Lang Chan Lin, kouma finn dir dan kominike LICTA. LICTA pe koz manti. Sa prosesis de reanrezistreman de bann SIM card, li enn zafer ki mondial e li pou tous 160 pei disi 2024. Se enn demars parey kouma vaksin, se enn demars ki pe fer dan tou bann pei pou kapte bann done biometrik bann sitwayin dan lemond. Dan Moris, nou pe amenn deba la lor enn lot plan, san ki nou pe rann nou kont ki le danze li boukou, boukou pli grav. Lefe ki LICTA, dan so premie paragraf, li koz manti, li diskredit limem. Dayer, kisannla pou fer konfians DIC? E la, mo fer enn apel a tou bann dimoun, konpran bien. Seki pe diskite atraver lemond, zot pe koz registration, setadir lanrezistreman de bann SIM card. E la isi, ki bann SIM card? Bann SIM card prepeye. Le deba pe fer an Erop, ena boukou bann kritik, boukou bann retisans, boukou bann pwin de drwa ki pe souleve dan sa bann pei la, akoz bann dimoun, zot konsian de bann danze ki ena kan gagn zot bann done biometrik. E mo dir bien, seki LICTA dan so kominike pe vinn explike, ki pe fer bann tes pou gete si pa ou enn dimoun vivan oubien ou enn momi, li fos. Se bann tes ki pe fer pou pran ou bann done biometrik. E sa, se pa mwa ki pe dir, se bann fourniser, bann ekipman, bann materyel a bann gouvernman ki pe vinn dir sa. Laprev, ou pou trouv li dan bann dokiman ki nou pe montre ou aster la. Pei kouma Namibi, bann azitasion finn amenn a seki gouvernman kile lor bann done biometrik. Azordi dan Namibi, si ou anvi donn ou bann done, ou fer li, sinon ou gagn drwa pa done. O Kenya, finn non selman aret pran bann done biometrik, me finn osi obliz bann operater detrir bann baz de done ki finn deza pran. Zis pou explik zot dan Moris ki tou sa bann dimoun, ki ou partizan gouvernman, ou partizan lopozision, ou partizan bann parti extra-parlimanter, zot pe desir ant zot mem, zot pe servi tou kalite bann fos argiman ki pa tenir larout, alor ki lanze la, se enn sirveyans mondial e ki nou devwar pou mobilize e pou milit kont sa. E la, seki mo pe dir zot, bann lezot argiman ki pe met delavan, ki swadizan sa pou permet konbat ladrog, me nou get enn kou, eski li vre? Mo finn deza al lor bann media depi plis ki enn an, e mo finn donn linformasion ki ena alinteryer sertenn bann konpagni kominikasion, kot lanrezistreman bann SIM pe fer lor nom bann dimoun ki mor. E nanye pa pou anpes sa rearive. Bann trafikan pe servi bann kart SIM lor nom bann dimoun ki'nn desede. Pa zis sa, kontrerman seki bannla pe dir, ki bann Bangladeshi, bann etranze pe vinn aste bann SIM card, se linvers ki vre. Zot pe servi bann kart SIM etranze pou kapav kominik lor WhatsApp, lor bann rezo Wi-Fi. Donk, mo pa trouv dan okenn fason ki lanrezistreman bann SIM pou vremem aret fleo ladrog. Bann trafikan, bann teroris, zot kapav e zot ena bann lezot mwayin de kominikasion. Eski ou kone ki bann dimoun kapav zwe PlayStation anmemtan avoy bann mesaz e kominik ant zot mem? Ou ena plizier mwayin pou fer li. Donk, pa vinn fer zes, pa vinn rakont zistwar, zot pe pran bann done biometrik bann dimoun, kont zot gre e pe servi bann foste pou fors bann dimoun vinn donn zot bann done. E la mo pe dir lapopilasion, fer bien atansion. Sa bann done la, fode pa zot banaliz li, li sakre. E zordi, mo pou fer enn revelasion ki labaz de done biometrik ki ti pran kan ti fer ou kart didantite, li an posesion omwin sink lazans de ransegnman de bann pei etranze. Savedir ki bann etranze ena ou bann baz de done, e sa bann baz de done la, li kapav idantifie ou partou kot ou ale dan lemond, tou bann lapel, tou mouvman ki ou fer pou kapav tras ou. E sa, se pa pe fer li parski pe al lasas teroris ou pe rod trafikan ladrog. Se pou kapav vey ou pli bien. E ou gouvernman konplis dan sa laksion la. E kouma mo dir zot, se enn fenomenn mondial, enn kouvertir ki pe fer, ki pe servi de mem anvergir ki vaksin, e la li ou devwar pou azir. Bann Namibien, bann Kenyan, dan Filipinn, dan boukou lezot pei, sa bann lepep la inn montre nou sime, inn dir nou bizin reziste. Kinport ou parti politik, kinport le lider ki ou kontan ou pa kontan, la nou pe koz pou ou, nou pe koz ou bann done, nou pe koz ou sekirite. E nou pou vinn explik zot, ou kone mem sa bann dimoun la, nou ekout enn kou ki Anerood Jugnauth ti pou dir si li ti la zordi. Exkiz mwa, mo pis ek zot. Aster, nou ekout seki lom le mie ransegne de Lil Moris, dimoun ki konn tou seki pase, ki linn deza dir nou lor bann done biometrik e lanprint dizital. Nou ekout li enn kout. Le bi ki fer mo'nn vinn devan Lakour Siprem zordi, devan le ziz an sanm, sete pou pa ena okenn obligasion pou mwa, mo bizin al donn mo lanprint dizital e mo foto biometrik. Parski mo pe loz enn kes, me mwa mo dir se enn atint a lavi prive, se enn sistem de diktatir ki pe rod met sir plas, e mo pe konteste sa. Mintnan, si sak dimoun, sak sitwayin, li trouve ki li oule konteste sa parey, be li sinp, li nek ena pou pa al donn so bann anprint ek so foto biometrik. Ou pa'nn bien konpran? Nou reekout li ankor enn kout. Le bi ki fer mo'nn vinn devan Lakour Siprem zordi, devan le ziz an sanm, sete pou pa ena okenn obligasion pou mwa, mo bizin al donn mo lanprint dizital e mo foto biometrik. Parski mo pe loz enn kes, me mwa mo dir se enn atint a lavi prive, se enn sistem de diktatir ki pe rod met sir plas, e mo pe konteste sa. Mintnan, si sak dimoun, sak sitwayin, li trouve ki li oule konteste sa parey, be li sinp, li nek ena pou pa al donn so bann anprint ek so foto biometrik. Sa dimoun ki ou finn ekoute la, limem dimoun pli ransegne dan Moris. E ala seki li finn dir. Napa rant dan bann deba initil. Sa fenomenn la, se enn fenomenn ki antie lemond pe konbat e nou bizin zwenn a sa mouvans pou reziste, pou nou kapav prezerv nou liberte pou existe e nou liberte pou exprim noumem e nou liberte de mouvman. Non a sovgard e lapriz de nou bann done biometrik. Mersi.